kurat! Mis teod on seda? Konna kullete, mis ta... Sibul, värma, ma ei söö! Sibul? Ma jah, ma ei... Ma sise võin minna. Fuck, siia kinne. Viimase jälle, et pükk siin ilma kordi päevekat. Ma viskan tule asja suu endale, jooksan tagasi. Ära siia sülite. Mõus on ikka eeringas. Alke eeringas mulle või viitsi mingid rõvel, tahaks süüa. Navai, navai! Neel alla! Neel alla! Tule! Mis see oli? Kalkune. Taavi türa munn jookse! No tule! Müts! Eele kohe jooks! Mine juba! Asko! Tule viisa! Türa! Tule! Palju oled! Sul on midagi süüa, ma tahan midagi süüa. Arkuus, arkuus! Vaatad, okei, ma ei tea huvi. Meie võit! Aga mis auhind on? Koera. 20 euri! Siia vaheni koola urkil on! Ma ei tea, ma ei eeringat taas! Taas eeringat! Tule pallile! Viina! Mis nüüd?